Today, ang topic ko natin ngayong araw is uh, more on what they call the classification of uh, animal diseases. So ibig sabihin, no, there are a lot of diseases occurring in our farm animals, but we are going to classify them no, according to uh, its nature para at least title on, no, if you are going to formulate medication for it, or on how to control it or to prevent it, at least alam mo kung paano ang uh, paki Uh, and then, uh, to offer some of the uh, possible um, prophylactic or uh, therapeutic uh, medication. Hindi uh, naman natin kasi mapakaila that as we are raising animals, na talagang uh, it will be encountering problem related to infections. But these infections, na, uh, kailangan na maklisipay natin para at least yung uh, the way and how we will be countering it na no, naka-base doon because uh, yung sakit daw is that na yung walang kuno na mabi, na ma, uh, dito na mga, mabisang panlunas kundi mismo yung pagkain but at the same time na no, there are some predisposing factors that may affect na no, later on we'll be discussing on it uh, na on how the animal na uh, got uh, sick or will get uh, sick no, as you are raising them no, in your respective areas. Uh, ito kasi ang nakita natin is that na ang complementation between crops and animals is kailangan natin if you'll be engaging no, in the uh, agri uh, yeah, enterprise uh, because animal will complement to crops and crops will complement to animals. However, noting na muna natin and how we can give uh, Uh, medications no, on these animals kasi ang sakit pag binabayaan nyo no, it will lead on to somewhat like uh, losses in the operation yung kabakit na dapat kilalanin natin muna yung sakit uh, para na makapag isip-isip tayo and how we are going to control it ang first classification na uh, it can be uh, either hereditary congenital or what you call the acquire, So, meaning when we say about hereditary uh, uh, diseases, uh, these are the elements no, that can be transmitted no from the parental lines no, to the offspring. Ang tingin natin dito is that it is not only because of the coming from the male, from the female, which is directly uh, getting pregnant a bit or uh, possibly uh, lay an egg or poultry but even the male no, during the process can also transmit this infection yung bakit na ang tawag natin doon is what we call the hereditary uh, disease uh, yung sabihin natin na uh, pinagmana mo uh, common this one is more of what they call the minsan tinatawag natin dito is what they call the genetic deformities because it is embedded in the genes of the animals that is why that uh, in raising the animals if you observe this kind of elements or deformities now possibly it trace natin yung parental lines and how we're going to solve it otherwise kasi if you will be not tracing uh, ang parental lines natin uh, magiging problema natin, it will continue on to proliferate within the plug. So, kahit anong gawin mo dyan, na uh, pangtambal para maiayos mo lang yan, baka dagdag gastos pa in the operation of your respective firm. Uh, we are looking in terms of what they call the practicality you no, know, of uh, curing you no, know, the elements. So that is why that uh, if yung disease is more of what they call the hereditary, or in genetics it called as uh, genetic deformities. Now, possibly, na no, uh, try to trace the parental lines, baka yan ay contributed only by the male, or maybe contributed only by the female, para at least th those that, uh, the one that we could identify, na talagang uh, doon nagsimula ang sakit na yan, dapat maialis natin no, in the uh, plaque Uh, ang isa dito sa mga example dito is what they call the dwarfism. And, uh, uh, so, ibig sabihin ng dwarfism. No? Kaya lang minsan yung dwarfism na yan, or animals, they maybe have a uh, aesthetic value. So, depende na sa inyo if you found that that kind of uh, genetic deformities, no? it can be of uh, uh, beneficial or have a positive impact on you, kayo nang bahala dyan. So, what if, if you can have developed what they call giantism? No? Parang ganon ang ang sitwasyon. Kaya nga dapat na kayo na mismo ang mag-analyze if indeed that kind of beauty no, could bring you a positive. Ang isa pa dito is what they call the muscular no, hyperplasia no, in cattle. No, ito, ginsan yung uh, hyper. No? So, ibig sabihin that uh, lumalaki yung muscles. So, ibig sabihin that uh, uh, again, as I've mentioned kanina, that uh, if you think it is of uh, advantage to you, you can have it be uh, uh, let to proliferate in your farm. But, if you think that uh, yung uh, tawag dito yung uh, sakit na yan, no, can bring you uh, uh, losses, no, wag mo na pabayaan o lumami sa uh, herd ninyo o sa flock nyo. And, more of this uh, Kind of deformities uh, can be traced up no, on the specific link posted on the uh, page no, under the classification of animal diseases. No. You can read more about it uh, so that, that uh, more information can be generated. No, uh, so that more information nyo about this kind of uh, elements. Ang isap is what they call the uh, congenital anomalies. Na, uh, This is acquired in the uterus or at birth. mo no, example is what they call the uh, umbilical uh, hernia. So, ibig sabihin ang umbilical hernia. No? May, meron kasing mga hernia. dalawa uh, kasi yan. Uh, either babae o lalaki. No? Ang umbilical. Yung sa pusod, Na, uh, yon ang uh, uh, kind of uh, anomalies na kung saan, no, uh, observe no about on the uh, male and uh, female. no except for the uh, poultry, kasi wala naman kung ito normalis ang the poultry, but for the livestock, no, meron siya nito. and the second is that uh, the, uh, the scrotal hernia ang scrotal hernia na, uh, uh, ito naman is uh, uh, due naman no sa among the uh, male uh, livestock. So, ibig sabihin, uh, maybe during the uh, castrations na no, mayroong problema, na uh, siguro na no, sobrahan or maybe the uh, uh, tissue or the membrane that used to separate no, yung uh, uh, uh cord na doon, no, spermatic cord no, uh, with the uh, intestine, no, baka nasira o napunit yung kung bucket na papasok, yung intestine ng hayop doon mismo sa kanyang uh, scrotum. Now, that is what we call scrotal hernia and the scrotal hernia can only be uh, uh, detected or observed no among the uh, uh, male. Uh, there are some cases na uh, maybe it is congenital na talagang paglabas ng uh, kalabak kasi uh, sa kalimitan ito kasi can be observed among the uh, Uh, pig no piglet uh, but uh seldom you can find this no among larger animal no but on piglet uh or on the swine uh very prevalent to so those are what they called no same also with the umbilical hernia kasi nangyari dyan bumababa yung kailangan uh, intestine no in the uh umbilical no kasi yung membrane doon that used to separate no the umbilical to the intestine no na o maybe there is what they call dilaceration na sobrang laki niya that is enough no, na makalabas dyan ang uh, ng uh, baboy no? Uh, same also with the scrotal but the umbilical no, there is some report na kung saan they categorize the umbilical uh, that used to belong in terms of what they call the uh, genetic kasi mayroon sa relationship na minsan pagsabihin natin ay ang inahina yan o yung dandang na yan ng yan sa pamilya na kung saan no palaging may lumalabas na uh, congenital defects Yung kung bakit na the party can be associated no with uh, genetic uh, or what they call hereditary uh, problem so kung ganon no and how we are going to have it be controlled if and the case no of the umbilical if sa tingin niyo It is in nature, uh, kindly trace the parental lines para doon mo na ma-eliminate yung parental lines. But in the case of what they call the scrotal, no sa kalimitan na scrotal, it is due to what they call the castration. So, ibig sabihin, uh, the way and how the personal or how you you do what they call the castration, yun ang nangyayari bakit nag yung what they call the uh, uh, scrotal uh, hernia and the other one is what they call the acquired disease uh, so meaning this acquired disease no this is a uh, disease commonly developed uh, after birth either by vertically or uh, horizontally na yeah. uh, ang vertically kasi pag sinamin vertically no uh, ang kalimitan dito is that they are associating it with the genetics na uh, sabihin natin na for example no or maybe not only genetics no but uh, for example yung uh, there are some cases of salmonella na PD sa makapasok lalo na sa itlog ng manok na makapasok doon sa itlog no uh, because it is being deposited within the reproductive tract na makapasok doon sa reproductive tract ng ng, ng inahin to the point that during the formation of the uh, uh, yung pag yung pag produce ng uh, egg yolk hanggang i-deposit yung egg white na nakabao na mismo doon so to the point that when the chicks no hatches na no, makikita mo na ang uh, kanyang uh, uh, tawag dito ang kaniyang manifestation so ibig sabihin that uh, doon pa mismo before the the egg was before the, the manifestation Possibly yung inahe na It is highly exposed no, to the environment. Na mataas ang occurrences na no, or the prevalence of those uh, infection or uh, it can either be be uh, tawag dito yung uh, uh, the environment. It can either be fungal na no, bacterial or viral. No so ngayon there are some report the reports that uh, uh, shown that uh, maraming mga newly birth na bata na kung saan uh, di in di uh, di uh, depressed what call the uh, uh, COVID-19 virus no nandoon na mismo so that is why that uh, yung transmission no possibly no before no kasi pagpasok niya for example di Salmonella 1 center na body no pasok na pasok yan Then at the, uh, kasi yung mikrobyo kasi pag nakapasok yan doon mismo sa reproductive tract ng inahin o yung mga uh, babaeng hayop uh, nangyari dyan is that uh, it is it can be carried on papunta doon sa kanyang mga anak. Yung kung bakit that uh, there is what they call the uh, vertical transmission that is from the parent. Now, commonly this is among the female Now, from the parent, uh, female parent no, down to the offspring ang horizontal naman ibig sabihin ng horizontal acquired disease, that is the transmission of infection na no, from na uh, from the other animals. so ibig sabihin that uh, if there is particular direct contact no, between animals, yun ang tinatawag natin na uh, horizontal uh, acquired. No? Uh, so those are what they call the classification na no, uh, based on hereditary, congenital and uh, acquired. so to to uh, review kung hereditary ibig sabihin it can be transmitted due that this kind of anomalies no or genetic anomalies are observed either or to the both of the parents so how to control it trace na no, eh, the parental stocks kung anong parental stocks o sinong parental stocks ang nagkikiri niyan para at least may eliminate mo na otherwise if uh, you are not going to eliminate the parental stocks uh mangyayari dyan no it will continue to proliferate within the flock or the herd except if you found that those autotic anomalies no are beneficial no on your part or on the farm ang pangalawa congenital no meaning that uh, uh, acquired in the uterus or maybe uh, it is a born no and the other one is what they call the acquired uh, type of diseases now in terms of the location makikita natin we have what they call the generalized and uh, localized uh, infection. Uh, pag sinabi natin generalized or localized uh, infection, na uh, usually makikita natin to in terms sa katawan ng hayop, ah uh, uh, ito kasi based on location. na pag sinabi natin, localized, ibig sabihin No, uh makikita lang within the uh, single organ or uh, tissue. Uh, uh, kaya lang yung pinakamalaking bahagi ng organ ng katawan is uh, the skin itself. So sa kalimitan, no sabihin natin na mayroong uh, mains, no local term is what they called the arikis, yung sakit sa balat na no, caused by what they called the external parasite that is localized only in the uh, skin. And when we see about uh systematic, generalized. No, disturbance is systematic in nature that may involve various organs of the, in the body of the animals. Na uh, ang isa dito is what they call the uh, infection no, due to E. coli that lead on to what they call the stunting growth. Kasi mayroon kasi, marami kasi ang marami kasi ang ang causes of uh, what they call the stunting growth. No, baka yung stunting growth it is because of uh, what they call the uh, uh, genetic but uh, dito no uh, it is because na pag uh, hindi sila lumaki it is because na kung saan no if it is genetic no, wala tayong magawa diyan no, kahit ano pa kain mo yan ganun pa rin ang mangyari but in terms of infection na no, lalo na pag uh, for example ikulay no ang ikulay kasi no ang ginagawa niyan no, that is the kind of uh, uh, bacteria an infection na makita sa paligid. Lalo na pag uh, yung paligid natin is uh, madumi, ang E. coli infection can be higher. Bakit yung E. kasi tumitira yan sa, sa antistin no, ng uh, hayop? Not only in the hayop but even for human, ganoon din. Yung kung bakit that uh, if you have the depth well, so yung dipel upon the analysis, ang coliform count. Ang coliform count yan, it is uh, associated with the uh, So, ang E. Kulai or the coliform count is uh, sobrang dami. No, baka ang mangyari, no, magtatae or you can experience what they call the lost bowel movement. Uh, oh, parang ganun. So, <laughs> pag yung intestine ng hayop is fully loaded na no, ng uh, e. kulai, ang mangyari dyan is that... Uh, parang nangyari kasi yan sa small intestine hanggang kalimitan sa most small intestine para ba may mga dots na pula no uh, doon sa intestine no yan ay isang indicator of the presence of vesicle ang ginagawa niyan it used to trap the nutrient na no, supposedly to be absorbed no by the intestine na no, para for the circulation throughout the body So, ang kumakain niyan, that is not the uh, animal, but kung kumakain, kinakain ng hayop, pero hindi naman ma ng animals because uh, it is being trapped by what they call the itchiritsa kulay or the e. kulay, and it is the e. that affect. No? Kasi ang nangyari dyan is that na the capacity of the intestine uh, to absorb the nutrient bumababa because of what they call the presence of this uh, uh, e kulay. No? kasi ng damage yan within the uh, A small intestine. So, ano kaya mangyari if the small intestine is uh, already damaged? So, ibig sabihin, the capacity of the organ to absorb, no, halos bumaba. So, yun kung bakit that uh, in the severe cases, na no, ang nangyari is that infected animals nagiging stunted in terms of the growth. Na, no, There are various means on how the E. coli or the coliform can be trans can be uh, transmitted to the the various animals But we'll be discussing it when we reach no, that uh, point. So those are what they call in terms of the generalized and uh, localized. Uh, so at least uh, makikita nyo as long as the infection is only found now on that uh, organ. So we say that it's localized. So if you have what they call the uh, If you have the peptic ulcer, ibig sabihin, that is only an infection or a malady or ailments located in your stomach. So that is only localized. But when we say about, uh, kaya lang kung may ulcer ka naman, localized in nature but the possible effect na uh, magiging uh, malaki. Uh, it depends on the, the disease and uh, the way and how you're going to analyze no, based on your uh, diagnosis I uh, you can say later on we'll be also discussing on how to diagnose a disease uh, uh, this is only on the perspective no, uh, from the animal science perspective in in terms of what they call the veterinarian veterinary, veterinary uh, perspective now uh ang isa naman is in terms of how no uh yung transmission na disease na no, possibly na no, is in terms of the continuous infectious and the non-continuous uh, infection so ibig sabihin pag sinabi nating uh, continuous no, these are caused by pathogens and capable of transmitting to other animals either by direct na no, or uh, indirect uh, contact na no. Like for example, what they call the anthrax of cattle. Na lalaw kasi itong anthrax of cattle way back in, uh, I think that is the uh, late of 1990s. Na kung saan, no pag yung may sulat daw dapat parang kaling abroad na dapat pag mabuksan because na uh, meron siyang uh, uh, tawag dito yung uh, contaminants na lagay sa mga sulat. No, uh, that is still threat and the time. Uh, sa ngayon yung uh, COVID-19 mas marala pa compared than the anthrax kasi yung anthrax na yan uh, di anthrax ka, the anthrax the by the by the, the, bacteria carrying the di anthrax disease uh, used to infect no yung uh, tawag dito yung uh, respiratory tract ng uh, hayop but uh, later on no, considered is what they call the so so when we say about so No, meaning that uh, this classification is uh, this kind of disease is capable of transmitting to uh, human. No? Nakalimutan natin lang dito yung sopatogenic na uh, that is a disease that is capable of transmitting to uh, human. sa so, uh, nature kasi ng sakit. No? So, the anthrax, uh, even SARS then, and even what they call the COVID-19, no, it started from animal, kaya lang napataas yung kategory nila. No? nagiging highly contiguous na no? kung saan either by direct no so, sabihin when we say about direct na no, uh, para bang uh, nagkabanggaan yung hayop maglapitan sila yun ang natag natin na direct that is what they call the direct or the touch of the skin or the organ no yung external organ ng animals to other animals no? of the same species or uh, maybe na no, others no? so kasi meron kasing mga mga sakit kasi that is only limited on the uh, uh, certain group of animal no uh, and others no uh, is capable of uh, transmitting also to other animals no ano mga sakit na yan if you heard about the uh, put in mouth disease no uh, don't worry about the uh, uh, specific uh, description of such disease no we will be discussing it later on Now, when we reaches the topic uh, specific for that identification of disease and uh, the the of that kind of disease. Now, this is just an example. So, the put in mouth in disease. Now, usually these are the kind of infection that is infecting the uh, poor animals. So, ibig sabihin, yung mga apat na paa na hayop. So, kung dalawa yung paa. Uh, but even though, so some cases I think, if you could still remember in some news then, that uh, a child of one of the popular no uh, uh, you know, the person TV personality is that na yung anak niya no have the put in mouth disease na ito I don't ah uh, maybe if you can remember it na sa nagiging so pathogenic sa so that from uh, animal to human ang put in mouth kasi noon is that na uh, it can only be capable of transmitting to purported animals. Ibig sabihin, pag yung baboy experiencing the put in mouth, anong nangyari dyan that if did that kind of ba uh, animal no can be exposed to other purported animals, baka mag-experience ko kambing, kalabaw, no, parang ganon. Yung kung bakit that what we experience right now in terms of the isolation, na, uh, um, in that case of the uh, Put in mouth kasi daw parang ata yung sa una dito si loit it was observed in Pasi that is why that uh, yung sa Pasi noon parang in-isolate na sila ata no para yung not, not the animal but not the human but the animal then yung ko bakit that in that uh, the time that ang uh, mouth is highly prevalent na sa ibang location no uh, halos yung mga airport no there is what they call the put but, uh, kasi can be carried no, by the uh, human uh, sa kayo ng African swine fever. No, ganon din. No? Parang lumalawak na yung uh, coverage that uh, we are lucky enough that in Luilo, uh, we are still, we, are, we are not infected with it. No? Uh, yung ko bakit that uh, the cooperation between no, racers should be done and not only the racers but even all the stakeholders na huwag mapapasok na mga karni ng baboy dito because the African swine fever. Tandaan natin, natin that the African swine fever no it can only impact infect no swine but the putting mouth na uh, as long as it's for animals na no, it can transmit even what they call the cases of what they call the hemorrhagic septicemia ang manifestation kasi ng hemorrhagic septicemia is that yung dumi ng hayop na uh, para ba may nakamix na blood na dugo no, uh, marami kasi ang mga kan no, mga uh, uh, disease na somewhat like that one na kung saan no uh, kung merong marami ang internal parasites sa katawan no lalo na pag sa gastrointestinal tract no pag sinabi ting gastrointestinal tract uh these are what we call the uh part of the organ no yung sa mga digestive system natin no na kung saan no doon ang uh, uh tumitira yung uh, microbe niyan so, sa so sa what we call the kulay kasi pag marami kulay you can also blood, observe the blood stain so parang ganun. so we'll be discussing it more in detail na including the signs and symptoms na in in tuto no under uh, similarity of some uh, infection yung kompensan na sabihin natin na parang ganito. yung uh, iba na kasi so dapat na tingnan niyo na maigi before you will be giving such kind of medication. So, yun ang tatag natin na what they call the continuous na kung saan there is what they call the direct and the indirect uh, uh contact. So, even what they call the, the, the use of what they call the uh, farm equipments. Uh, yung mga pala nyo dyan no, uh, nagnagamit para magbigay uh, ng patuka o pakain no, can also serve as a carrier. Uh, no, and the indirect contact no uh, ito kasi ang pinakamadelikado no because they can even transfer no uh, uh, by air no so ibig sabihin that for example in the epican this is one of the familiar uh, occurrences no yung Newcastle disease yung aratay pest yung aratay peste pest, or no ah, uh, marami kasing term throughout the Philippines ng uh, Newcastle disease na no, naklimutan ko ng iba na uh, different areas na no, different uh, yung kasi kagandahan sa Pilipinas because of the uh, language na nang we have uh, so maraming mga lingguwahe tungkol diyan sa so, but uh, the common the, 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 local term no bata yung kasi kasi no meron kasi yan na uh, bakuna ang bakuna niyan is what they call the oil base and the uh, water base yung oil base kasi in um, is in city killed Kil boxing yan pinatay uh, na virus and the uh, uh water based na is attenuated or the weekend virus ibig sabihin no uh, buhay yan kaya lang. uh, pinahina lang so nangyari that if you are going to use it, for example the direction of bin is uh, uh, ah uh, ah southwest southwest ah uh, Anong nangyari diyan is that na uh, for example na uh, yung hangin na yan na uh, southwest na uh, yung mga manok na doon sa unahan if the racers will be using na uh, to vaccinate their flock using what they call the attenuated uh, one or the weakened virus na binibigay na pinapatulo yan sa ilong sa mata even in the cloaca ang problema natin is that not all of the droplet can be channeled directly no, on that organ where it should be. So yung mga droplet na 'yan no pag na hulog 'yan no uh it di the virus on that will be carried by the uh, by the air yung kung bakit na yung sa mga housing for example yung nag naginfect is naunahan na no, sa una mo and then ikaw don papunta yung hangin ibig sabihin no ang ah, mangyari diyan is that na yung manok mo pag hindi mo nabakunahan, no you will be the one to do your pluck will be the one to be highly uh, affected however yung sa pinaka source naman uh, kung ang bahay ng nag uh, bakuna, no mas una una yung bahay mo doon kung saan doon yung una sa unahan niya ang bahay mo but at a certain distance no possibly no because of the uh, flow of the wind no hindi ka maka experience that is why that noon ang occurrences ng uh, Newcastle or what they call the Arata or Peste uh, hindi ganoon sa ka, ka, ka dami na no, kung saan every, every yeah, regardless of the uh, season kasi noon yung aratay na yan or uh, peste or the newcastle used only to occur na no, either na no, on the onset of the dry season or on the onset of what they call the dry season. Sa so, ngayon, ah, walang pili na no, because of the utilization of what they call the uh, vaccine. So, yung kung bakit natin ito is what they call the transmission is indirect one because there is no direct contact between animals. Anong nangyari lang dyan, it can be carried by the organism. Uh, so, yun. Yeah. Uh, ang isa naman is what they call the infectious ang infectious disease naman na this is caused by a pathogens na uh, that can be transferred to other animals through direct contact only ibig sabihin na ganon siya ka tinday but uh, it could not be transferred no to other uh, without direct contact halos kasing ice So pag uh, naghawak ka to so, for example the one the one that is na uh, ginamit yung kamay sa mata niya and then uh, you do what they call the handshake na problema mo ginamit mo din na mo din sa mata mo nangyari it can be transmitted to you now that is what they call the but if you will be not uh, in contact no this uh, infected person wala naman problema same also with the disease of the animal. so ang isa dito di is what they call the brucellosis no uh, ang brucellosis are infection, no repetitive infection na no, among the uh, uh, purported uh, animals, what they call the uh, ruminants. Either it is, ang ruminants kasi may dalawang classification If you remember in your uh, uh, previous animal science subject, na no, kung saan uh, we have the large ruminant, no, kalabaw baka, and then the small ruminant, you have the kambing, uh, sheep. Na uh, yun ang category under what they call the uh, small ruminants. So, ang nangyari doon is what they call the, um, uses. No, that is what they call the reproductive, reproductive uh, infection. Ibig sabihin that if the animal, na no, uh, for example, ang laki, nagmate doon sa babae in infected, and then, no, ginamit naman yung lalaki na yan on the other female, uh, no, yun ang transmission. So, the, female male na acquire na doon sa male, female A, No, during meeting and then afterward no ginamit naman sa pagpabulog no for example sa baboy no on female bay so that is why that female bay got also infected so yung ko bakit that uh, uh your record keeping is critical para at least you can trace no as to uh, what animals no is uh, experiencing such kind of uh, infection Uh, para at least kung makita mo o matrace mo no can, you can uh, habit be uh, controlled or isolate from the plaque. ang third ang next is what they call the infectious non-infectious or non-continuous disease. infection so this infection is due to non-microbial cause. so pag ang problema natin is that na yung uh, tawag dito yung uh, hayop nyo Now, uh, usually is what they call, for example, yung uh, natusok ng uh, uh nail. No? So, sabi sabihin, no? uh, the, uh, the animal, no? hindi naman yan kasi uh, kung uh, nail lang, no? Uh, it will create laceration. Except if there is what they call the presence of uh, uh, other organism na uh, Clostridium titani, Ibig sabihin, ikaw na encounter because the, the primary cause is not the cluster region, but it is because of what they call the laceration or the opening due to nail. Uh, even in terms of even the mutation. Stunted growth. Uh, Stunted growth, possibly, it is not because of the bacterial, of the microbial infection. But, now it can be due to what they call the nutritional. So, sa karamihan, now these are the kind of infection, ang non-continuous and non-infectious. Non associated with the uh, non-pathogenic or uh, non-microbial infection. So this are what we call the classification disease, no, as a start-up, no, uh, point for us uh, in terms of uh, in this course. So, siguro, no, as a summary, no, uh, either hereditary, congenital, or acquired. Uh, kindly check on the link, That I posted on the page where it is being written in your uh, canvas, but at least you can read more about it. Uh, generalize or localize as long as it can. The disease can only be found no, on that uh part, and uh, it is called as localized. but if it is systemic in nature, if it's a bin salubna patawan, and can uh affect other uh uh metabolic activities of the different other systems, if it's a bin, it can be. uh na uh, structural and functional uh ito pala yung uh, kalimutan natin ang structural and functional no we will say about structural this is what we call the alteration of some organ na no, or part of the body so pag uh, amputation na putol ng paa niya o kamay niya no, that is what we call the structural disease na no. uh but the functional na no, Uh, ang isa doon is what they call the signing centers may show but no alteration to any parts of the body. So, ibig sabihin, walang alteration ng organ. kung, nang, kung, kung sa tao pa, pag sumasakit yung ulo mo, nandoon pa rin yung ulo mo, ganun pa rin yung ulo mo. But uh, only that uh, because maybe of some other pathogen, of, of some infection or possibly uh, uh, due to an infection na kung saan sumasakit so sa no and can alter what they call the function or the normal functioning of your head sa so, yun no ang consideration structural in the sense that it is what they call alteration on the parts of the body na no, pag nabulag ka no, ibig sabihin that is what they call the uh, structural alteration kasi no yung mata kasi natusok so alteration but uh, functional no, pag hindi siya nakakita ibig sabihin no uh, kahit na, na mayroon sa mata hindi sa tusok pag hindi sa nakita there might be a problem no on the um, other part that used to process the signal no para makakita yung hayop na yan so those are what we call the uh, tawag dito yung uh, mga consideration natin in terms of the classification of animal disease this is from the perspective of animal science and not on the perspective of the uh, veterinary uh, those who are taking what they call the veterinary medicine. So, ibig sabihin, this can only give ideas to us no, as animal scientists or animal science na kung saan uh, ganito pala yung sakit na yan. So that uh, kahit na paano, no, kahit paano, you, we can make some other emergency uh, medication if there is a need but if you think that uh, hindi makaya talaga based on our own uh, technique no you can consult again na no, the uh, those who are on the specific field no on the veterinary medicine so again uh, thank you and hope that this lecture no, can uh shed light na no, on the classification of animal diseases